munaritu Pandre Adam munaritu Lengan lepa-lepa Allah temurito nangi Pina Allah te awak nalure Tundru ko nalure toto aja lega-lega Allah na boloan aku noto pada sompek noto pada sompek tak pada maminanga Allah tasi Allah buang notasi dupa mata tak kawin nawa-nawa Allah tasi beta Cina Teko gani manguruk pergi engi Allah na padari yang Tori yang nama Tori yang nama Tori paleba-leba sama nari turu-turu memening cinamu turu memening cinamu ritena esak tamu pa Allah lompengen Rimajen pima bicara kuapi rima nipi Allah mapasi lolongan ngari mati jompo na patupuna Allah wirina tengana bulu alauk na tempe Bismillahirrahmanirrahim والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله لا إله إلا الله وهو
تقويم ثم رددناه أسفل سافلين ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديها إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة حتى مطلع الفجر الله لا إله إلا هو خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الله لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ويل لكل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي ممددة الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا الله لا إله إلا الله ومن مسك الله لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين
المتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا الله والله أكبر اللهم انصر سلطاننا سلطان المسلمين وانصر وزراءه ووكلاءه وعساكره إلى يوم الدين واكتب السلامة والعافية علينا وعلى الهجاج والغزاة والمسافرين والمقيمين في برك وبحرك من أمة محمد عليهم أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولأرواح أولاده وأزواجه وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولأرواح آبائنا وأمهاتنا وأبنائنا وبناتنا وإخواننا وأخواتنا وأصدقائنا وأستاذنا وأقربائنا ومشايخنا ولمن له حق علينا ولأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات يصفون وسلام الذي وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Bapak-bapak, ibu-ibu, segenap undangan, segenap hadirin dan perempuan keluarga besar, Bapak Pemerbita MK Sindeeng yang sempat hadir, ya engke sudah pengadir jajaran yang saya hormati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera bagi kita sekalian. Memanjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala oleh karena atas izin limpahan rahmat dan hinayah juala, sehingga pada malam hari ini di tempat yang sangat sederhana namun penuh bahagia, kita masih diberikan umur yang panjang, kesehatan dan kesempatan hadir bersama-sama dalam rangka menghadiri
mengikuti acara malam turang peni yang biasa juga disebut dengan malam mapaci dalam rangka hari pernikahan anak atau adik kita Erni binti MK Sindaem yang insya Allah kalau tidak ada aral melintang besok akan kita langsungkan akad nikah di tempat yang sama ini. Oleh itu izinkanlah saya selaku mewakili Tomal Pita Bapak MK Sindaem bersama Ibu Nyonya Siti Hadra Kasim berdiri di hadapan Bapak dan hari ini hadir bersama-sama kami di tempat ini. Juga saya juga tak lupa menyampaikan permohonan maaf yang tak terhingga manakala di dalam pelaksanaan kegiatan ini terdapat hal-hal yang kurang berkenaan, kurang sesuai dengan selera dan keinginan Bapak dan Ibu sekalian. Saya atas nama keluarga besar MK Sindaem menyampaikan permohonan maaf karena semuanya itu kami sudah tata dan atur sedemikian rupa, namun kami sebagai manusia biasa mempunyai keterbatasan sehingga apa yang terjadi ini itulah adanya. Izinkanlah saya ingin sedikit mengulas arti dan makna didudukkan di atas pelaminan dengan berpakaian adat Bugis lengkap bagaikan pengantin yang saat pernikahan. Terlebih dahulu calon pengantin diberi panci di atas telapak tangannya oleh beberapa anggota keluarga, kerabat dan handai tolan yang mengandung arti. Sang calon pengantin dibersihkan dan disucikan dari segala bentuk dosa dan noda sebelum memasuki acara pernikahan. Beberapa komponen yang terhimpun menjadi satu kesatuan yang saling berhubungan satu sama lainnya, yang mempunyai arti dan makna yang saling. Tubuh manusia yang paling tinggi tempatnya yaitu di bagian kepala yang mengandung arti tercapailah suatu maksud dan tujuan yang sesuai yang diidam-idamkan bersama. Nah dulu kanuku. Jadi daun panasa itu melambangkan suatu pagar untuk memegari calon pengantin dari hal-hal yang bisa membawa ke gangguan-gangguan makhluk atau setan. Juga panci memberikan arti bahwa pengantin itu pada malam ini suci dan bersih. Kemudian biasa juga ada gula merah. Gula merah yaitu mengandung arti bahwa calon mempelai yang cemerlang, gilang gemilang dan diharapkan memiliki sifat lilingnya itu rela hancur demi menerangi kegelapan. Wanita yaitu para kerabat keluarga, para handai tolang yang mempunyai atau memiliki latar belakang mengharapkan untuk memberikan paci kepada calon wanita, pengantin wanita. Dan acara mapaci ini biasa juga disebut ajang pertemuan antara keluarga yang satu dengan keluarga yang lainnya, sehingga nantinya di sini dapat tercipta lagi suatu jalinan hubungan yang harmonis. Biasa tuh orang-orang mapakonge sita-sita yang nanae biasa na dinas sajing tapi dinas season, sehingga ajang mapaci ini merupakan ajang pertemuan antara keluarga. Mudah-mudahan di dalam pertemuan ini atau acara mapaci ini terjadi suatu pertemuan yang bisa nanti tercipta lagi suatu namanya. Saya kira demikianlah sekilas pengertian dan makna daripada mapaci yang sempat saya sampaikan pada malam hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita sekalian dan dapat menjadi renungan atau menjadi pelajaran bagi kita sekalian. Dan untuk mempersingkat waktu, izinkanlah kami untuk mengajak bapak-bapak, ibu-ibu memasuki acara mapaci ini dengan bersama-sama membaca basmalah. Jadi sebelum bapak-bapak, ibu Insinyur Haji Ilham Alwi bersama ibu yaitu Nyonya Dr. Anda
Tasnin Jaya untuk memberikan panci kepada calon pengantin wanita. Dengan hormat kami persilakan. Tala
Sik di balot tengah lulu mata pada ulat tekumpulna si tujuh rajan retak masa galai mincak bulu mata materai Magata wiluan magata bombatan luna cokongi bunga putih tak bakal magata wiluan magata bombatan cokongi bunga putih tak bakal balot bakawarwe itu marut danie balot masing arangi balot temapinai toka lolo tomato cak indik man nataro balo cindra makera balo tega boleh diujung tanah anak na indo ugi mundro di jalasera magata wiluan magata bombatan lu na cokongi bunga putih tak bakal magata wiluan magata bombatan na cokongi bunga
siaga etaku lautan mari ngerana oh indo tau melebiku duan rupani kasih kang makna jujur indahku siaga etaku lautan mari ngerana oh indo tau melebiku duan rupani kasih kang makna jujur indahku Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small.
way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small, way back before we blew it all. Siwani jan cita mulau tanrewa takare bamu pole tepas semuru latu waku tanangi handri sinina pasel wata kalemu nalamu tonga nyawamu lau pasalai waku tanangi andri sinina padiku.
hatiku, pujamak ni pasoloku, tanda papuji hatiku. Waku tanang